Ma unistan vast täna kõige rohkem sellisest ülikoolist, kus see kõrgetasemeline teadus ja õppe ja loometegevus on oma vahel väga hästi sidustatud ja toetavad ja rikastavad üksteist ja kõik meie üliõpilased on nutikad ja ennast juhtivad ja no kui nad veel ei ole päris täna ja kohe alguses, et siis õppejõud oskavad neid hästi toetada selleks ennast juhtivaks õppijaks saamise teel. Ja kui nad juba on ennast juhtivad, siis me oleme saanud ka õppest osa viia ülikooli kämpusest, ülikooli seinte vahelt välja päris elule lähemale, sellepärast, et see aitab paremini mõtestada ja aru saada sellest ja ka sidustada tulevase töökeskkonnaga sellest, millest juttu on ja õpitakse. Muidugi oleme oskuslikult ikka teooria ja praktika kokku viinud, oleme oma visiooni olla targa eluviisi eestvidaja, hoidnud selgelt silma ees ja empaatiapõhiselt panustame innovatsiooni, eelkõige ühiskondliku innovatsiooni läbi uudsete lahenduste pakkumise ja siin on väga oluline vaatenurk just sellel inimkesksusel, sellepärast, et tänane ja homne innovatsioon ei saa olla ainult tehnoloogiast tulenev. Hästi toimiv ja meid kõiki aitav innovatsioon peab olema inimkeskne.